Dobra, włączymy stare zraszenie. Zobaczymy, jak pracuje. Widać, że woda kapie z nich, nie? Pod każdym zraszaczem praktycznie. Dobra, zamontujemy nowe. Zrobimy próbę. Porównamy. I pamiętaj, Mariusz, żeby były ustawione w kierunku strumień, żeby był równolegle do ściany, tak. Teraz na tych dwóch dyszach nie ma kapania. To już jest duży plus. Lepiej rozpyla, bo jest właśnie taki nóż, tak jedną płaszczyzną rozpyla.